ndife okondwerera ena kuvutika ena pano moyo waize tirondole Yesu tirondole Yesu Ine ndine Frederick Bile Malata amene ndili nawo ku dera lina kumene adodima akugawa chimanga chimene chikuthandizira anthu amene akhuzidwa ndi njala chimene president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wapanga dongosolo limeneli. Choncho ndili ndi bambo awa mpoyamba tineno dzina lanu ndi ndani? Ndina sinya kuluko mlandira. Aha. Nditu. Kodi constituency ino ndi constituency yanji? Ino ndili kuni constituency. Ndili kuni constituency. MP wake ni ndani kuno? MP atunolemekezeka Kevin Mphande. Ka inuyo mawanu ndioti bwanji maka kwa president a dziko lino chifukwa cha dongosolo limene akugawa chimanga kuchera ku bungwe ili la Dodima. Ine ngati sinya kuluko mlandira ndikuthokoza Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choganizira anthu chaka chino kuli njala. Yes. Ndipo dongosolo limeneli federal ndi manja awiri komanso anthu athandizika kwambiri chifukwa anthu anali pavuto lopsa zedi. Taonapo pamalo pano kuti pali a MP adera lino Honorable Kevin Mphande. Inuyo mawu anu ndioti bwanji kupezeka kwa a MP padera pamalo pano pamene akugawirapo chimanga? Ine mawu anga ngati sinya gulupu ndikuthokoza kwambiri olemekezeka Kevin Mphande chifukwa ali ndi chidwi choonetsetsa kuti anthu mdera lino mkosesi yawo ino authandizika ulande chithandizo chola kuboma. Ndipo iwo wa Kevin Mphande popezeka malo anu ndi chisomo chathu chifukwa yone kuti iwo madandolo athu amene nawo poti chakudya chisinga thukonera anthu ena liwose ayi. Ndipo ndichoperewera moti na pempho lathu ndirakuti boma likadesera wengezerako kuti mwina anthu ena ndithuwafikira chifukwa ndi anthu ochepa amene apeza thandizo limene lili. Zikomo kwambiri. Umo ndi mmene ayankhulira anthu osiyanasiyana. Ndakupezani mayi, inu dzina lanu ndi ndani? Ine ndine Idesi. Mwalandira nawo kodi chimanga chimenechi? Landina. Mawu anu ndioti bwanji kwa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso kupezeka kwa MP Honorable Kevin Mphande pamalo pano? Ndine lokonjelo sangalala kwambiri. Koriyo ndinandiriziya kuti nizije ndithu sikose. Zikomo kwambiri. Nanga kupezeka kwa president MP pano Honorable Kevin Mphande inuyo mukuti bwanji? Ari tizimudiliziro muvorera ndekuri lilosangalala. Zikomo kwambiri. Umo ndimone akuyankhulira anthu osiyanasiyana. Inu amayi mukuoneka ngati nkhope osasangalala. Mwalandira nawo chimanga kapena simudalandira? Mwalandira. Nanga mukuoneka nkhope osasangalala bwanji? Ine ndifonyadira kuti dera lathu lino tapeza chakudya chokwanira. Kodi mawu anu ndioti bwanji kwa Professor Arthur Peter Mutharika president wa dziko lino? Tuthokoza kuti thandizo limene lasasile padera lipitilizira kuti fese chakudya chisasowe Malawi. Nanga kwa ena amene mwina sanalandire chimanga choterechi mawu anu ndioti bwanji? Wanena kuti mwina apitilize kugawa mwina kulikosa aliyese achikwaniritse chimanga kuti alandire. Ayo umo ndi mmene anthu osiyanasiyana akuyankhulira maka pamene alandira chimanga chimenechi kudzera ku bungwe lija la Dodima. Kotero kuti dera limeneli likuoneka kuti anthu ndi okondwa kwambiri ndipo akuthokoza kwa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso akuthokoza kwambiri kwa MP wawo wa dera lino Honorable Kevin Mphande maka chifukwa cha chidwi chake chimene akuonesa pokhala nawo anthu ake ndi kuonesesa kuti wina aliyense walandira chimanga chimenechi. Ngakhale pempho lawo likukhala lonena kuti programu imeneyi akuyenera kuti a president aonjezere kuti anthu ena amene sanalandireko nawonso athe kukhala ndi mwayi olandira chimanga chimenechi. Kuteku anthu ambiri akuoneka okondwa chifukwa cha kulandira chimanga chimenechi, koma kuthokoza kwawo akuthokoza president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso MP wa dera lino Honorable Kevin Mphande.